Sige na. Oo na. Ma. Dito ka, ma. Thank you, baby. Wow. Lollipop. Roses. Thank you. Lagay ko sa akin yung... Thank you. Nalata-lata pa. Pagbaba. Nalataan niyo. Ay, may roses pala ito. Ano kala mo, ma? Kala ko ano lang yung papel. Ano ba? Ganawa nito. Kulay pala to, fresh pala. Fresh. Ay, Mother's Day, ma. Happy birthday. Thank you.